ula peke fa. Iwa tau family. Patape ke a fia tua maf tau loto. Patapoki fahu. Dia fakatap ke ulmo tua. Patabuat tu dia kuma. Toka be me yena mi o whakala ke pāka e whai ha tau whamiri whakaosi. Kata buat ka ki mautol ko toa pe. Ko tau apitanga mai ki he whaitula ani ko hui maoni oni ko whai o tua maa wiria mi kuma pare. Ki wha tau lotu, tau hiwa beha ngāi wesi me he himi koe ni wha ngea mā hiwa. O sia e lau atu o tau wholofola. Pea, te utoku whakatau la mātu pe. Ka ngea mā hiwa himi, na matake tau. Whakane. Ni mea whaka e kinyo. Liam kumapale. Sisu koe makatu whakamalkia. Ia. Ko hela I hala mo potulala. Ia. Koe futoa whaeni I kai hakau lele. Oni. Koe koto makamaka I kai hamalolo ana. Sisu koe makatu whakamalkia. Pa me o e limi si aka o le fitini o mole a kakai a whakalala ai toi pe ai a fiona o makalau I kuongi ko o tuku peki moi e te mea me malo. Ya winu I he vai, o take he foai. Si se we ke no fo mau, e mal pe a au. O to o fahe makani, e ne whakawhare mai, pe au malu ai he la.
Same tongo fulu mataha te pamatalau no uahi no fa ia pia no paria ki ko hufanga ki afiona o te ke tuku au ke ma o taingata ka I ho totonu ke whakahau kita whakahau mo bifo kofofonga wawe mai ke hamusi kita ke hoko ki a te au ko hoku whare toina. Ko koto whare tau ke whakahau kita he ko hoku mo unga mo e holo ai a Fiona. Pea te ke tauhi mo taki au ko e uhi ko ho hua wha. I hui au me he kupengana ko nau tu uku ki a te kita. Ke kokoe ko hoku hao ama. Amen. Ko whakatabu e. Ria mi kumapare. Ko hai mo koe. Ko ke toka whakataha pia mo tau whakamohui he aoni. Ane po. Nai awea e sino sisu o te rio I whanua loto. O kei toka pea kuma e whakalake pa o a umai ki he pongpongini. Koe amanaki eni ke tau awea kuma ki hono whanua loto. Koe talanoa maarie e toi tuu mai a sisuia e fiafi bea pompo. Koe whakakaukau e wholofola o e ahoni. Mi he tau lau wholofola whakahou ria mi kuma. Koe otua, koe makatuu, whakamoui anga, maha tangata. Koe saa meni a te evita. Kana e hola holo a te evita me a saula, he ne kumi ke whakapongi. Na e whea ao maupea te evita pia moe otua, kana ane whalala kakato ki ai, Pena e hoko bea o tua koe makatuu whakamalu ia ki ai. Ka I he houa koeni he wholofola o e ahoni. Kala mai na iai pēta imi na iongo I e te vita. A e taulu fuu e whainga ta ahe ne mo ui. Pea ne whatu ai e saame koeni. Eiki, ke hoko mua ko hoku whare toinga. Ke hufanga atu ki a Fiona. Na ia I beho tautala me he kohiri. Na ia I e fu o tua ko vave. Pea ka ia I beha taha e hola o au ki ai bea buhao. Pea ko hono tala tau hola ki he whare o vave. Ko e ahoni, o kaila mai a peteri ake koeni. Ke uhola atu ki a te koe o tua, pea te ke hoko ko hoku whare toinga, ke uhufanga atu ki he a Fiona. E whamiri, e ngahi maheni, ki he ulu motu a, ko ho tau tala he pongpongi whakaosi, pea mobili ami kumaa. Koe makatu te tau malu ki ai ko Sihova. He tala e hai o ku whai ngofua pea toka maaria e hala whanonga ku tau whanonga ai. O ku lahi peho no ngahi whakawhere au. Pea e lawa o matatari he toko lahi.
I he taimi la. Ka kia tiki tau tolu, ai kau angahala mo i kau vai. Ko he tau uki e ko whai e he Peteriake e Pompongini. Hola ki a Sihova. Hoko a Sihova ko hawhare ke toi ki ai. He koe whare ia ku mālohi. Te ke hao ki ai. He kune mohu i he mesi pia moe alo ofa. O kune mohu i he fia. Pia koe whare o ku mama. Tene teke ato e ngahi po urime ngahi whainga taa. Pia tene whakamawhana i beho o mo ui. He taimi o whai ai whakamokomoko sia. Ko tau uki hai Pompongini. Whatau ange. Talai hai e toi aonga ia ka Williami kumapare. Ko ko eni muau. O omi ki ai. Ai whakau e Pompongini. Tau hola ki a Sihova. Pea ke hoko a Sihova. Ko ha tau whare toinga ia. Te tau hao ai. Me he ngahi whainga tā o e hala whanonga. Tau to hiwa. Ni mange au whango fulma ni mā. Me si ulua ki pē moe ua moe whakaosi. Ni ba whani mā. Karisti ane o ua. O e loto si. Ne ongo ho mo ua. He fuma mahini. Tau hi holoto lahi. Tuku ho irifia. Sātai pe a sātai. Te e kiriwa ia. Ori sitiane oa e loto si. Mama o kune ilo pe inasi he tangata ke tangi te motoe pe au ne ukuma mo wha mau mau o tari ki hoa e hoko ai a malu tangata whakamama o kune ilo pe mole falala o au te loto lahi o au te fia e sātai pe a sātai e kiriwa ia ne o mo pe mau mau e ko e mo e anga mate ai whanga manu
Tui o taimi mo I tāniti. Maupuno atu ki hea Fiona. Oku puno ai universi. Oku puno a mamani. Oku puno a haasela fi mi ko ena umamalu ki o fofongana pe oku mahai. Koe o tualahi koe. E ui kai hataha e tatau hataha ke kākunga pe moe a Fiona. Koe Arifa. Koe Omeka. Koe Kimua. Pea koe Kimui he mea whakatupu kotoa me. Oku mau walolo I he feitu la ani. Pea mau fe whakamoni aki. Kua ke mua mai he pongpongini. Ke tari ki mau tolu. Ko hoi heni mo ki mau tolu. Ke whai ho mau whamama. Pea ko hoi heni he kokoe peo ku ke ilo e hala. Mau whawheta I atu ko hui ko e taimi ko ke omi maa ki mau tolu. Mo ni pea punake ko e taimi e ko tuku mai ko mau monu ke whakawhengai. Whainga maari e aho moi po pea kai puke. Oi whakapo. Whewhe mau ngau e atu ki hea Fiona. Nā au ku I kai whai. O ku ai tau ngā e api ko matawhere. E au ku ai pulonga mo e whamiri. Ko hui pe ko e tutu ni hao a ko whai ho afio. Lolotonga ku pulonga mamani. Ko hui ko e tutu ni hao ai o tua na e whai ki hono alo. Ko hui ko e ne ofa e whahinga e tangata. Mau kau ai mo ki mau tolu. Pea whakaheke heka atu ai moho mau kupu ko e ni. Na e whai e uta. Na e whai e whalala ki he tamai ko e ni. He nane hoko pe ko e whakatau lama. Pea nane hoko pe ko e tamai. Nane hoko ko e ulumotua. Pea nā mau whalala ki ai he ngahi mea lahi. Kai hange ko e tala e punake e houa ko e ni. Ko e kakai e ni na e whai ki ai e whalala. Ua ui e a Fiona. Ko koe pe o kutoe. Pea ko koe pe ai makalau I kuonga. Malo ho mau folofola e pongpongini. Ke ne whai ono whakataula mai ki mau tolu. Tala mai ko koe pe sisu. Ai mangatu te mau malu ki ai. Mau hola atu ki a te koe. Pea te ke hoko ko ho mau whare. Ke mau toi ki ai he aho e whai ngata. Ke mau hufanga atu ki he a Fiona. Eiki kai ai pe ha mau he. Ko ha mau tolu pe fo ui. Ko mau tai maari e ofa. He kua ke aahi mai ki he whamirini. Pea kua ke aahi mai ki he loto whareni. Pea ku mau whawheta I ai. Mau tari loto fia ai tutu ni moi ui aho a fio kua whai. Te mau tangi pe. He ku mau kei tangata pe. Te mau whakafoa pe. He ko mau kupu pe. Ka ku mau whawhetai pe ki he huafa maoni oni o a Fiona. Ko e whahu e o tua. Ko e ulumotua e.
mau i heni pe ke whakamahino, ko e mau luta ngai au e whamiri, ko e mau whekau aki. Ko mau ngahi loto, ko lolo ko to atu, i he whai tūtūni ai a Fiona. O mau whakatauange, ke i omi pe ho keresi, he ko ho keresi o ku hulu atuia he mau ngahi mea, ko ia bete ne mau hufanga ki ai, pea ko ia bete ne whai ho mau tataki. E ke ku mau loto atu, ngahi whakatūtū ko toa pe ko whai, e paea, kai umai whamiri, he aho koeni, whakatonua mai, pea whakaai mai e ho awhio. O nā tuku hawhai ngata, ke ne hoko whakawhepaki ki he ngāi whakakaukau e aho koeni, hala whanonga e ahoni, whakatoka maaria pe o awhio. Ko koe pe ku ke ilo ai hala, he ko ho aho, pea ko ho taimi, pea ku ke pure au niu, o nā tuku hawhai ngata, ke ne whakawhepaki te ate ki mautolo e aho koeni. Eiki ko ho mauloto, ku maulolo ko toa ia, ka mau hūwhanga atu ki he a Fiona, ke mau toi atu ki he a Fiona, ka mau ongoe o ku mau nonga be, lolo tonga e ngahi whai ngata. Eiki ku mauloto atu, hui ko mau ngahi kupu me he ngalu o pe, o ku nau moalo a mai he ho wani, whakanonga e ho a Fio. Pea ke kau atu ki nau tolu. Tuku pe ke mau kei whakamoni atu, koe mama e a Fiona, tene teke e pouri me teke mau tolu. Pea tene hanga o whakamawhana i ho mau ngahi loa to whakamoko sia. Eke ku mau hanga atu, hala whanonga e aho koeni. Take mua whanonga pea e a Fiona ka mau ngoe o ku mau nonga. Mau loto e ku atu, ke whai pe whinangalo e a Fiona. Ke he peke ke langi ia he ngā ue ku mau whai. Ngahi, tapa ko toa peu ton ke huu mua au ka e lotu e ho wani, whakakakato lotu mai ho a Fio. Mau lotu e au whai, fōu atu, i ho hua whai kuna. Ia sisu klaisi ko alo, kā ko ho mau whakamuui. E iki nā ke ako mai ka mau ka lotu, e mau ke he, mau ta mai ku he wani, tā puha ho huafa. E au mai ho pure. Whai whina ngaro, nge koe he langi, e he tōki maungai. Waka mai aho ni ha mau mea kai kia ngai. E whakamore more mau mahe anghala. Nge koe mau whakamore more ang nau tōku a pē mua mai. Ao na whahu ki mau tōki hai ahi. Ka whahafu ki mau tō me whiri, e oku o ai pure, moe malo, moe koloria, o tai ngata, e meni. Koe no ngā e o tua mao he tatae ata mai ko toa pe. Ofu ke ne malu so mō lotongu mō ngāi whakaukau i a klaisi isu. Ka ke hoko ate tāpua ka e tua kai tamai. Moe alo, moe lau maari e maa ni oni. Tiki tau tōru ko toa pe ia, o tai ngata. Amen. Tapu ke apio ai o tua mafi. Tapu lo tonga. Tapu ke kele, ulu aha avela. Tapu atu ke se tua tala, o atu ko kolose. Tapu atu foki e fahu. E ko whakatapu. William, kuma pai. E toka be mua whakala te pā. Tai tuki a ki whainga maali e koe. E whai a ki whakamālo. Wake a whakamālo. Whakamālo atu ke se tuata. I ho lao mai. Whai e tau whāmi. E bong koe. Koe makatunga pe. Si tau wha. Ko tō he tau roto whai. Wai whakamālo la he kako tāia. A te e si whanau. E si tauhi. Ko whai ta William kumāpare. He a whakamālo. Ka makilot. Mo e toe ngai whamiri.
Yung mula may bongbong koin. Whakahoko, tau whamiri. Mosi Williami. Oia bea ki whamaro. Tua whak. Bien. Tuli vai pegue que ma ota si su que mo vei lo. To wate. Oi que si. Oi stu tu. Gua, lea que gamagla. Con ahora tu meu filho meica. Ai, mas não vai a tu com meu coração. Tão bem, não vai não voar.
Saya Macarita saya hau ka e o atu e. Tamai kumake ke aloa ki peito. Kuma lea mai ke ki whanau a kua kini. Kita mai ki lau pisi. Kon hoko peha me ai matawhere na o mai. Komentaria na mo Ameria. Ayah kasapat naman kasi na. Pero may kapumaan na lau amay. Mumane. Kau hoko peha me ai matawhere ngau si o mai. Ki toko tolu koe. Aku akini mo kapuna se o ne pale. Ki toko tolu fefine. Iliame tua kateri. Sai metari sai. Alu mo kota Margarita. O Mareta ena. Con cùng hành. O tuhai kiri pe. Lea hake fuwale uwa. Lea hako tonia na fuka ofa. Eke ngari poto peo kimo. Ano fuka hake ano lae kuma. Lea ke hake kuma. Lea ke hifo pene no fuko ke ino uya ke heke. Kumata, ia ke futam siko na kon tok asma ena. Alu Samuela toki haupe ahoni. Kei ke whanongo pe pa whai moha. Koena kumata i haka Samuela. Moi dosi o tio Pacifico. Kako ni bigo ku whae. Tako ni ko Pacifico. Koea ngai ene o pake ene whae.
wā senu ki ana no whahai taha a tole.
I'm
Oh,
Kalau nofon gontok ya wen, tak akil toko. Kepong-pong ya mah, akhirnya pak gontok ya wen aku mah. Kau beres ini. Kau positivity. Ya udah. Awen malo. Maka kalau mau punya anak aku pikir apa mami leane kau nggak api. Walang kayo pero tahu. Malo que hono ba. Malo. Di mau mender iyo.
ke hena whakameite. Tanke hu mai no.
lelei alu. Sayang alo tumaya koe. Marco, tali o fammi. Tua tali o fammi. Oh,
Porque será que o padre me deu como pai. Coi falar nega e total e como mãe ai, será que ela como a gata malati. Porque aquella caída no podía ni cascarme la amigo.
mai ua mai e tau i maka pare te luki mami. Aku taru tau maka panu kukai i mapana ua ngai pe kwa kisi a te mola tai pe a pinoto maka pamili. Ua pe e tau i ua pe i maka panu. Kala pe aku mali i mapana uka te kukai i Thank you.
pe holo ko ke moi. Awe ku ke hola ko ka fa fa fa. Oya we ku la piniti pe pa ke pole dia. Oya we ku ba ko hai te ta ku me ino ke. Ko hai te ta ku me ino ke. La ia pesa le sita wi kata me pe o ke ino ke o ya we pa fa ma lo mata o we ku ma anu ia pe ko ta ma pe fine ma ke fa ma o ya we Amanaki sales, Yahweh. Yahweh.
wangi kali aki ana po mama ni kasi manungawi aku ikai kumain aku tak alamai alam kita alam ay tali na wangi aku kaya
Kumare haki kamasi. Ewe famo pona la petu.
ko ne si se ni. Ita, tari. Unu mai ki e. Unu mai ki. Unu mai ki e me tari. No.
Te unua, ka tatana. Oh, you ready? Listen, Owen, are you ready now? Ke tau kamata e o au lotu. Whakamawai ai family siasi pea mo e whonua pea mo tau tokataha koeni ko Viliami kuma Bale o kune toka i ho tau loto-lotonga o gau whakafufonga iat e tangatae ki Palestine o e siasi Whakau toketa te vita koloa i Havea ka uma ai sekretario e conference pea mo e siasi ue sirena tawatai na o tonga ai popo aki ofa pea mo e whiekaunga mamahi pea mo e whahu ka uma e olomotua ka pehe ke si pae a leisi ka e uma e whanau makapuna pea mo e ongo family o ku ofa mai ai tangatai ki Palestine o siasi ko e uhi ko e uhinga o e ahoni lolotonga ku ai pulonga ai kau Kalistiane i he tō whā takawale aho tau misa ia
ko ne whai ho tau huhu i. Mohono whakatau atai na e ki tau tolu. Pea me he auha. O ku whakafou mai ai a e pōpo aki awha koeni. Pa mo e whie kau ngā mamahi. Tata te whito pēke a te koe e paia leisi. Pea mo e whanau kau mai makapuna. O virami ku ngā pale. Tawange ke mo mao. A e melino. A e eki toi tu. A e au tau whakanau nau mo amanaki ki ai. Ke whai hano maalari a bongpongi. Pea koe nonga mo e fie maari e koe ia. Ke a fio ia he loto whaleni. Pea pehe foki. Ia te ki mo tolu. Ko toa pehe. O ko whora mai eiki ko sisu. Ko awe koe toi tu. Pea moe mo ui. Ko ea ko tui peketai kia te au. Neonga ko pekia. Ka tene mo ui be. Pea ilonga ai ko mo ui mo tui peketai kia te au. E kai au pito tene mate. O tai ngata. E ko ui lo ko mo ui a haku koe li. Pea tene tuu mai ke funga e fuki mui. Pea hiri hoko ki li hono aunga behe. Ka koe ai beha ka kano. Te unga mata kia eloha. Ai a kune. Ko unga mata ki ai. Ko kune kaumu au. Peha ko hokuni mata. E sio ki ai. Oikai oikehe. Nei kai te tau haupo ki tau tolu ha mea ki maman. Ko hi foke kai te tau lava ke armo ki tau tolu. Hamo moi mea. Ko si hawa nane foagi. Pea ko si hawa kone toa du. Kai malo i ai be. Ai wafa o si hawa. Ai take o mea pei lalo ke tau hiwa. Yono whange au walunga fulma au a himi. Himi wha walunga. Hiri ai lala ai to ai uha. Alo tamaki e toki a fua. O se whaingata e whainga fua. Hiri ai wahanoa hopo ki uta. Hele oi la. Hei, foke ki ap. Hiri fia ai amanak. Hiri ai loi mata. E mari mai. Hiri ai foke hiri bouri. Muia e utu tau ki he tutu. Osi whai tokana. Toi mo ui. Hopo ai mama e.
lotu. Ei, ko koe ho mau nofo anga, I he tō tangata mo I tō tangata. Te ki whakatūpua ngāhi mo ngā. E whanau ia māmani mo e whanua. Io, kalu mei mua o lau I kuonga. O e o tuabea e a Fiona. O kuke whakafoki ki he fu, ai tangata mea vai vai. Ea ke pehe, hako a tama foki mai. Ko tau e awhi iho wakai, o kuange ko e ani awhi e reo si. Ea foi uasi he pauri, o kuke awe ki nau tolu, hange Hawaii wha. Kuange a mohe o nau kotoa. Pongi pongi, o nau hange ha mukai musie. Pongi pongi, lanu mata mo te rewawe. E fiafi, tu si hifo pea mai. E koho hou hau o mau osi ai. Ka mau mau tā fuua, iho o tupu tā maki. O ke fotu e mau ngahi hia, iho auna. O mau ngahi mea fufu, I he mama o fofonga. E kua pare ho mau ngahi aho ko tā be iho hou hau. O mau whaka osi ho mau ngahi tau, o hange hatala noa o kulau. O ngahi aho mau tau, o tau e whitu ngofuru. Takalahi ho tongu, e au nai ki he malu ngofuru. Tako hoto wiki anga, o e ongo sia moe muna. E o ku tu si wawe, pea tau puna. O hai o une ilo I ho hou hau hono mamawha. E koe lahi o ho tuku tāmaki o tāu moho ngeia. Ako mai ke mau whakafuafua pehe ho mau ngai aho. Ka mau utu mai haloto poto. Liriu, eiki ko futu. O lolo te ria ho kau tāmai o eiki ko ki mau tolu. Whakamakoila ki mau tolu ke I pongi pongi. Aki ho o alofa. E mau mawawa mo fie fia. Yo mau ngahi aho kotoa. O biha fie fia ke hoa mo e fuoloa. O mau whakawai wai I a Fiona. E ngahi tau ko mau fia ngai ngai mo e kovi. Ke haho ngawe ki ho kau tāmai o iki. Ea ke he nau whanau ho langi langi. Io ke ia te kau tolu, ai whakaufu ofa o eki, o mau otua. Ai ke tu mau, ia te ke mau tolu, ai ngau e ho mau nima. Io, ngau e ho mau nima, ke whakotu mau ia. I wafa o tamai, moe alo, moe lau maari e maani oni, emeni. Koe mau tamai o ki e wani
ni lau ke whaia ke tau malanga whamawai mo e tamai o whakoini. Tō e me hiwang fulma taha e ngahi Sāme. Sāme hiwa taha, ka koe reson manako ia, si Wiriami pare. Sāme hiwang fulma taha ulaki mo eua, tau hiki mea ke ta wha, ki hiwang fulma, ai au ke he hon wharea. Ko ia o nofo i e toi anga o Erioni, o mohe i e malu sātai. Ko klau e ke sova, ko whanga ia mo taitau anga, ko tua whalala anga. Ko mea i ne tuu ki e dea wene o wha, ko ia i te whaafia. I oa i kene maulunga, ko hi ko ne ilo ho kuingoa. Te neu i ke teau pe te utari, te ia te ia i he mama. Te whamusia mo whalangi langi i, te uai ai mo ui wholoa kene topono ai, e te utoko kene mātai e ku whakamo ui. Amen. Tapu ke awhia atua e tolo tonga. Tapu pa moi whahu. Tapu pa moi pekia. Tapu ke ulmotua. Kau maha toi ngai whamiri. Kai whakahau ko atu. Ai pio ka lafi. O Wiriami pare. Ai au iloa ko kumaa pare. Koe whae a Wiriami. Ko mere whai whai pare. Koe tamai uata pare. Nei mau e hongo mātua koni, ha whanau e hongo fulu maa wha. Pea ko Wiriami kuma ko whikawalu ia i he whanau. Koe lahi, bere lo pas pare, ko pekia. Ko whikawa, poaki, wholau tamoi peau, ko pekia. Tolu a beria lolohea, pekia. Wha, bere tautala pare, pekia. Ni maa, ane a wholau pare. O no kisi one pare. Fitu, lavinia pare whinau, pekia. Walu, ko Wiriami kuma pare ia. Pika hiwa, feturi pai fo'ou, pekia. Hongo wholu, kalolo pare, pekia. Tata, ite tonga, pekia. Tahawa, siutiti pare, pekia. E whika tolu, laulo e pare, kei mo ui, o kune nofo i Nusila. Pea koe sisi taha, ko arisi, taha mei funa, lolo tonga kei mo ui, e o kune petangutu i Nusila. Nai toko hongo fulu, pe fine, kai toko wha tangata. Na mau e kuma, ha whanau oi e toko ua. Aia ko paia i aralate le pare le isi, pea mo wata pare, pea nane lau pe ia, ko ona mana wā pe ia. Nane ako pe e lau toi pureanga wai ni, pea ne hoko ati e korisko tupou. Nai mauhoa, a Wiriami pare, kia seta ita tae, pare o no muka hapai, pene ohi ai, a ngo whanau e toko ua koni, a paia, pe mo wata. Ko Wiriami pare, ko e tamai tonunga i he whamiri, i e seasi, i e whonua, pe ko e ne malolo, o kei mou i e ne whanau e toko ua, pe mo e whakamongo puna, e toko fitu. Ko e ne Sāme manako, ai Sāme hiwa taha. Ko e ne himi manako, ai himi ni mangeau, ua hiwa. Ka matangi o peaua, tahe he mou ia. Te ufanga he o tua, i e malu hono nima. Tene fufu au, tene fufu, hono af nima. O kutoka tamai e kini,
Kau kuake mau manatu, e whakatau hono ulunganga. Ai ne anga moko, ai ne kātaki. E nei kātoa e mautala hui, o awe maana, kana i kai lea, na i kai ita. Ko hono anga maheni, hono vete ki e mautala noa, he taimi. O mau whewhusi aki ai, o kune ngahi peki mautolu, ke maukata. Toka vrea mkuma, ai taha ngai kafa malohi, ai api ko matawhere, a ho peito, whakahawa mau peki ho whanau au whangatō whawhine, o tari ki mautolu, he taimi, o mau mai ai, ke apini. Toka, pe mautala monuat, o whatu, a toi ngai family, malo. Ka ua e wharawharahimi, ia mai o au wharamarae, ia mo si William Pale. Hange pe ko ia ne mo mea i pia me hono pio karafi, ko taha pe ia, o ne ngahi himi manako. Ko hono ni mange au, ua fulu mahiwa o himi, ni ma ua hiwa. Ka matangi o pe aua, tahi he mo uia. Te hu whanga he o tua, i he malu hono ni ma. Tene fufu au, tene fufu hono hawhinima. Ko ke mamahi, tene ki kinis nai. Koe ofa kuarahi, ofa whakaita mai. Tene fufu au hono awhinima. Lolotonga e kufua, e kolosi kua hi. Mamahi au e o tua, tauhi e ne tamasi. Tene fufu au, ono awhinima.
Tapu ki ea pio e tua i o tau loto ngā. Tua koe tamai, alo, lau maari e maa ni oni. Koe tō tolu, ka koe tāpe. Tapu ki ea te vita unga tangi tau maafu. Moho weki. Tapu ki ea api. Ko mata where. O tau whatahai i pongpongini. Tapu atu. Ki he tamai ai siasi. Riam kumapare. Ko ne whakatahai ki tau tolu ki he maunga kresi mawahe koeni. Pēki he pahu moe ulu motua. Tapat ki a paea. Ka mai whanau, whangamopuna. Pēki he whamiri hono katoa. Tapu atu lotnof. Katoa ki malhola mo hamata pure. Tapu ke whaikau pure o wahe ponua, tonga tapu. Moha takilot. Tapu atu ke setua tala. Kau setua tamo e siasi. Pea ke kainga ofa. Kumu mea mai ke tau whai ai o au lotu whakamawai. O si tangata e ki koeni. Ka talangata e ia te au whai ki tua mamao. Ka tā moku ke u whakahoko ai whatongia whai ngata koeni. Ko whamalo pe ki e whaipau pure vai ponua. Ke neanga lele ka e omi ai whatongia koeni ki u whai ngata ia iau. Ka neongo ia. Neongo ki taimi no no. Na e kuhiki mai. Kana e no no whiunga pe ia. Ke mahino ki a te au. Ai tamai o eki koe. Whakapitai pe. I e whainga maari e o pongpoki. Hange koe kumomia i koe ne reson manako ia. Koe sā me hiwa ufunu māta hapa koe vesi ulua ki. Koe aku nofo i e toi anga o Elohimi. Oku mohe i he malu o sātai. Pai aki kawe inga e poupou ki he vesi. Kua omi o pehe. Tene fufu hono au finima. Ko resoni manako hange ko ia mo mea ki ai abriami kuma pare ko hapotu fola o kune hanga whakatupure kina pe kune hanga hunuaki hoto lau maari e ke whakamalo hi e te tui mo e whalala o tua. Punonga sa me koini nai whatu me he tālanga. Pe mo e pōta tala i he wāo te vita pe mo hono alo ko Solomoni. Ka mātai tānoa te vita me he vesi ua. Koe kulau e ki a Sihova ko hoku hūwhanga ia. Mo hoku taritauanga. Ko hoku o tua whalalanga. Pea tari a Solomone me he vesi hiwa. He koko e iki hoku ufanga, tā ko ke whiri a Elioni, ko hono whanga. Koe wholofola e ki naki mo e parei, ki hātui. Koe whai he taula e ki he ouau lotu, koe teu o hawhepaki. Koe lotua o tui ke whakamalu mehe o tua. Koe tāngani nai whatu ia ke sea ke laumari e uri, mo whate e bolo, kone ului sino hata. Koe whakatū tae kau piriki mi ke nau whotu atu aki ki he tempare. Koe a whioanga oi o tua. Koe sā meni na nau whotu aki. Whakawhetai moi whakamoni. I sā me hiwa taha besura ki he ua.
koe whakaha o i tui mo i whalawa kua kakato ki he otua. O hui pēni i koe Sāmea kautai i loa. Mano a taha pe ia i manako. A tamai e ki koe ni ki he Sāmea koe ni. Ko Sāmea o i lotu mate aki. O kulau e tō lahi ko Sāmea hiwa taha. Ko hoko atu pe ia o Sāmea hiwa noa. Ko Sāmea hiwa taha ko tānga e tō taha. Ko ne ririu mo ne tala loto au sia. Ai fūlerei o e nofo ki he otua. Ko Sāmea foki eni. E ngahi aho ko tō mai ai hamamahi. Peha tūta amaki. Io ai aho o ku tō taku ai e whaingata a. Pea kai hamama. Pe kalofanga. Sāmea aku whiri he tamai o eki koe ni. Taru em he pā. Ai mō ngā pī. Hake pe au, pea ufi, e he pū ai punga ai ponua. Pea mana. Sāmea whiunga pe nai piri e tamai koe ni. Tāne nei ke tuku e septua ki ni. Koe whatua te vita he koe tangata maheni mo i whaingata. He ni koe Sāmea whakamisaia eni. Uhai ko pau ke ne fōu atu i hapu mamahi. Kai kairi aki e āto nai ko ene tamai. Koe vesi uluaki o Sāmeni ko hono mana ko ia. Koe whakahino pau ki he mo ui vei ua mo te ki pau. O hoko ai a vesi ulaki o e Sāmeni. Ke mauloto he kau karistiane mo kau malanga tō lahi he ponuan. Koe au nofo i he toitoianga o e rioni. O ku mohe i he malu o sātai. O ku lau e ni ihi koe kāinga ofi. Mo e moto e tāngani koe nofo. Koe nofo i kai hatoi hiki i ha masiva pe whaingata ia. Koe nofo hei kai toi whakakau e taha. Ke hiki e fua. Peliriu e kawe inga. Hange koe ku maumiai. Ai whai tutuni a kuma. He nei nu sila. Moi whainga maaria nei tonke ne mau. Ke whoki mai ki tongani. Ke tauhi. Ono panga tua whawine. Kau mahono whamiri. Kai he toi whoki. O ne whoki mai ko ia, o au ki haon. Kai toi riu e kawe ngā, kai toi hiki e fua, ka e maranga sione amna kawea i seato tai he tahiwa walu pituna ne pēai. Koe ngāwe i he siasi, koe nofo ai ki he ngatanga. Koe nofo ki he toitoianga o erioni, koe nofo tai ngata. O kikai toi toko to atu ki a erioni. Koe nofo ngau e. Koe nofo longo moui he whai e pinangalo o e otua. Koe whihoko takinga eni o e sātai mo erioni. Koe sātai koe mawhai. Koe erioni o sio whakakaweinga. Io. Koe nofo ki ai koe koto mawhai. Ke kaweinga ki mo whai whatongia mateaki. Koe toitoianga koe toinga iwi mo e mauanga mawhai. Koe makawha ki nanga eni o hatoa. O kui kai koe toi a poi. Ka koe whalala atu ki hono leu mapana. Koe kaloa e tau kei mo e pāte i tau ki hono mālo hinga. Koe mālo hinga koe ia. Koe rioni. Hono i kai mo nia e toitoianga. O ku maolunga hake i he mawhai ko toa pe i langi. Mo mamani. Koe toitoianga ia. Oi tamai o eki koeni. Oi whielau, ai tō muarea pe, ai tā ngani. Koia, koe rea ku hange koe tau pehe maarie. O ka whai ea tāha mea maarie, mo alu kehe. O ku toi e reani mo hono lau maarie he weape koe o sepa. Ko tau e langi o e whatu sā me. I ha taha kone nofo atu ki he toitoi anga o erioni.
Koe mea ia nai whiri ai. E uria mi kumā pare. A erioni kono toitoianga. Koe reani me au sia. Mo e talaloto a pasia koe o tua. Koe tahai o tua ku hulu atu i he nepula. Mo ngahi kawenga tupua e sotiaka. Io. Ko erioni koe huafa. Oi apasia o tua. Koe huafa sātai koe kaukaua. Ikai hataha. Kene whakatataua. I tūnga whakatanga ku ne omi ai mamao. Ke mātua ki opu. Koe lau ki he huafa erioni pia tau siolangi. Ka lau ki he huafa sātai. Te tau ngoi ai ne ofi mai. Ko tau fu mafi. Pia hono i kai ki holo pe ai no fo. Pia lava i toka pe mohe. Koe mākona i he nonga. He maru moui ai a fiona. Whamā opo opo ai sāme koe ni he vesi tāpā ki he tāni mā. Aki ha monu ia. Aki ha palo mesi. Aki ha tala ofa. Ta mahino ai ke te tau tolu. Ai manako. Ai tamai koe ni ki he sāme koe ni. Wes tāpā. Koe mea i he tuu ki a te au ene ofa. Koe ai. Te whakahau fia. Teu ai kene marunga ko hi ko ne ilo hoku ingoa. Besta anima. Tene ui kia te au pa teu tari. Teu ia te ia i he mamahi. Teu hamusi ia mo whakalanglangi. Teu ai mo ui fuoloa. Kene topono ai. Pa teu tuku kene mātai e ku whakamoui. Koe langlangi o ku whakauhoaki e ku whakamoui. Koe whamou ia ku hipo whakahanga tonu mehe o tua. O hange koia o tau whamana tua i he wiki koe. O wikai whakawhia fia. Koe topono ai mo ui. Pia hono i kai whakamama mo tai maari ai loto. Koe mo i wholoa. Koe mo i kua topono mo fia i he o tua. Io. Koe o tua koe ne mātai. Ia mo mahino ki ai, ai whamou i ai o tua. Koe tāpua ki o nofo, i he toitau ianga o Elohimi, o Elioni, koe whalala atu, ki he malu o sātai. Koe tūnga whakalotu, o Uriami, kumāpare, koe tangata lotu he hui, malanga hoko, malanga mālolo. Ko se tuata tauhi o whare lotu he tau e tolu. Tahaiwa hiwa tolu, hiwa wha, hiwa nima. Ko me mi patala siti, ko re o matapā, ko e tauhi aho, mālolo, e ngāhi taula. Kainga. Toi pēla kanga e ua si. Pia mau he tamai o iki koe. Toi pē whaiwhikau, mo se tuatalahi. Uiai pē ai rea kananga i o tau whanua. Koe tā kātoa ai. Koe mone. Koe tā kātoa. Au tarange ki e ia paia. O pia mo whanki manat me rie. E tokoni pe na aonga ki he tau malanga. Ka koe taha ni e ngāhi mea nai o mai. Koe toko taha nai manako ke rea hanga tonu. Ai ha mea ia e tokanga ki ai, i e whamiri u kaisa i ai, e tai pie maari ai, o kalahanga tonu pe, he taimiko ia. Pia mahino ka te tau tolu, ko tangata loto tau a tai na loto maa, ko ne mamahi pe rea pe he taimiko ia. Ai ko kumae o ka ki hange ko ni hen ke takai horo.
ita ia kuma ko e mea mo e mea tala atu kai toi hata no tala ki ai ka kai ke lawa rea ki o kuma ko kai o ne ha o be mea o tai fi mari ai le alewa ki ai tau atai na no roto pe ama hange ko mea na ulawe ki ai ki mua na ne au ki no sila mo hoa ya feinga mo fa tehina ke na o folau ki mori ya mahino ki ai Eriaki, hono whanga tō wāwhine. Pea whoki mai i tongani. Talo e ne whoki mai ko ia. O au ki hea honi. O ne tatau mai ko uhi. Ko e ne hawhei tau lalo. Mo, ne angale rei. Pea mo ne ofa i he family. Tamai ko e ka kai ko toa pēna i matawhare, whānau, whāmohopuna, moi whāmiri, nai tauhi pē e he tangata koeni. Tangata i wila, tangata loto rerei. Tangata nai moi fia, e hono tawi nau whiloaki moia i he whaikawa pē taha. I e ku hau, pia mahino mooni ai talanoa. Ka loat ki a whaikawa, o ku kau whakataha e kau whaikawa i a pahinga mea, kolosi e tangatae ke he tawhaki taha, o e tawhaki whawhepa ki ia. Pia ku mao ai e nau fia, o e ku alo briampare ia, o tu me tawhaki taha o whawhepaki, ki e tala noa ke mao pe ene fia. Ka ke, o briampare, o e tangatai whanua lele. Hange ko mea na lawe ki ai a katoa ki Malhola ne api. Na ofisa kolo, o tangatai whanua lele. O tangata lotu mooni. Ka kato i ngahi patongia o e lotu. O tangata o e whamiri. Na ne whei lau e ne mo ui. Nofo masiwa pe. Ka ne tauhi e whamiri. Na ne pou ki ngahi kawenga e koristo tuku e korisko tupou. Ai lawa mai koristo tuku e ne api. E whamahino. Ko tangata na ne mamahi mo mate aki ai koristo tuku. Moni ai punake ono ua fitu. E hono i kai monu ia asi Kristiane. Ko ne ilo kapekia e tomo ona hatofia. Tae auha i helangi. A koe umaa he lau. Ai uni mea mamahi. Ke he ke ua usi hono tāu. Ke u alua tu peo mau. Tu unga i helangi. Te vriami kumapare. Ko ke lawa ia e whakapue pue. Ko ke tau e tau lerei. Ko ke tau himai e tui totonu. Toka ai he nonga. Mo e fie mari ai o tua mafi. He koe a ku nofo i he toitoianga o irioni. O ku mohe i he maru o sātai. Tene fufu hono au whinima. Mu atu i o tau api mau. O mau ofalahi atu. Amen. Kai me frase ke mulanga whakaike o e pongbongini. Tau whamawae. Mo tamai ko ni ko Briampare ko no ni mange au whango fulu o e fulu walai mi. Ni ma whanoa. Ke whasio mai ki he kau maroro ko kawa tu ki he langi. Pe fe e rau nofo.
e nau fie fia, whanongo e nau lau, e nofo langi langi ia, alofi o e hau. Mo e kuna i e ha, pia nau tari mai. Ko e tāta ne ta whea, ko e iwi o e lami. Tau whamalogi e ki he tofa ho tau hala. O fou he umamahini ke mau e pureanga. Kore ke tau whakakakato e konga uraki, a ke tau kres, piriko ia, toki whakakakato, ai konga hono ua ki malai. Tau whakaosi. Pea koe kres, ya tau eki ko Sisu Christ, o palahi ai o tua apa mo e peoki lau maari mao ni. No fo e family mo mautolu e a honi, whai peo tai ngata. Amen. Kore peke u whanau wat. Tapu moe pio a kua makma. Tapu moe kere kere i kis. Watapu atu kata o makola. Ka whau ki tau roto e whangawaka e lotu ka mai whanua. Watapu atu e kata i ki pūre wa whanua. Peke haa whaunga tonga. Watapu e ngatu kou. Mea pe mua whao ka tu pe mua ke whakakato ki whatongia no e pong koe. Whabapalahi au piti. Ka mai utoka me whakalake pā. Ae kuone anga o watata i tau tolu e pong koe. Taru me au nai oko mai ai. E ui e maa oni oni kutamai koe ni. Koe silongo pe api ko mata ere. Ka mooni e pong i. E whaingata a kua puki e whangarupe. E kua kaitawanga e whanau. Atakele whamoni, ke ui ai mafi ke tamai koe. Honi uku whakakoroa. Unga e koe wholofola une whakfie maari e loto e kai ngā mohu. Tau mai ai toi aonga e wholofola ai a ke amiaki kumā. Aonga e wholofola ai a ke ni tau tolu tau te mau e mana ma e mohu i. Whakutai anga i au e pongpongi. Tala e wholofola mai te a maru anga. Wholofola peke he toi anga e rio ni. O kia e uka moe nonga, mātonga e perese ai mafi. O wharai atu. Rādai whai whakau kure e kau masi kau whai whakau e a koe. Ai tō whatongi a po whai. O koko ia wa tāpua ki ke kere api ko mata kere. O wharai atu ni motoro. Wharawa me peke perese ai otua. Whaki mai whamaru ki motoro kau mai siasi. Kai ngā ofu kotoa pēa hon. Ai tupe mo e tau toki whakatongi whai toka rewa rewa kakau atu.
Tahu tu dia tu ni. Ni semua hai. Tahu tu. Tu stop ya. Memang ni. Tu stop ya. Stop. Stop. Kalau ni kita suka kemai, kemai, pita, suka. Kau suka kemai, suka kemai. Kau yang mai, oh makan kemai. Aku faham mau kita kaya. Malu, baiklah. Oh, ich hol mir Frau Eli. Ich hol mir Frau Eli. Tu stop ya. Saya pikir restrict. Tu kau malu ni, malu. Tu dia. Jadi. Singa iko enak ini. Itu benar. Dia, dia wah aku juga kuliah. Singa enak ini ada. Kata stop. Stop itu. Kalau tu kau tu lock out di Solo. Lock in. Ya stop ya. Singa iko enak. Kita tak. Oh, kita masuk ke dia kalau apa ini. Kan ini ya tu. Kami tu. Maka apa? Kita tahu kita cakap. Apa kita faham? Kita mana tahu. Sao đâu? 被父妈骂哦。Apa? Gato. Eh?
Selalu. Nói như vậy. Thì foto phải thì ăn sẵn. Đó rồi. Kim thoát ngoài.